Seni Betawi sedang beraksi. Tonjokan biliar. Duk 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 duk. Dilokan kagak masuk. Duk duk. Geprakin padi. Waduh, gue mah begini ya kan nih kalau nyusulin si Teor. Orang mah tangga beginiin tangga jalan kek, biar temen kemari jalan enak. Aduh, kalau begini nih, kalau hujan licin ini, saking aja ini tengah hari. Kalau orang bunting jatuh dia bisa beranak di bawah. Aduh. Hei, sekolah yang benar. Kalau bercanda aja lo. Usat awon. Waduh. Mau latihan? Ayo boleh, tapi lu jangan ngantuk. Ayo, maju lu. Aduh, gua sampai ngelewang begini, belum juga lu nyerang. Ah, lu gimana sih? Woi, makasih gua. Dari mana, Lip? Pulang jaga gua. Oh, pulang jaga. Iya. Rupanya masih ada permainan yang tersembunyi ya dari gua. Sembunyi apa sih, Ip? Emang gua kagak lihat apa? Gua dari jauh kan nggak lihat. Gua mainin ini apa ini? Ya. Enggak, gua cuma nyengget anu rambutan doang, keprak-keprakin tuh. Jurus apa itu? Jurus apa ya? Emang gua tadi lagi ngoret ada bambu. Gua ambil aja, terus gua nderes. Masih ada aja yang disembunyiin dari gua ya? Lu pulang jaga apa dari mana sih? Hei, jangan suka mengalihkan pembicaraan. Aku belum selesai. Belum selesai apa? Mas, main ini susah nggak sih? Lah susah, Im, kalau nggak tahu ilmunya mah. Iya. Waduh, udah kayak film Jet Li. Mat, ini udah begini gimana lagi, Mat? Nah, emang siapa yang mau ngajarin lu? Kan lu beli lu sama ilmu lu. Lah itu juga udah kayak Hong Pai Hong. Lah, itu kan yang di film, Mat. Lain lagi, ajarin gua trik-triknya begitu. Ini kalau posisi begini nih, kalau ada musuh dari belakang bagaimana, Mat? Sodok aja. Begini. Terus bagaimana lagi, Mat? Maka kesodok. Begitu. Itu mah ke depan, bukan ke belakang. Oh, kan ajarin gua apa? Ini sodok beneran ini nih. Lah, iya, sodok. Jadi kayak orang ayo. Nyodoknya. Jadi posisi gimana? Sodok aja gitu. Lah, iya, ada musuh di depan lu sodok, musuh belakang lu sodok. Oh, begitu. Lah, lu nyodoknya musuh di belakang, masa nyodoknya ke depan? Ya kan, Gimana sih? ya kan dia lari ke sana, ya gua sodok lagi ke depan. Lah, lu geprak aja. Begitu. Lah, iya. Oh. Wah, sepertinya semua ini berkaitan, Mas. Berkaitan apa? Nah, ini pokoknya pas dah. Pasnya apa? Ini tentang toya ini. Ajarin gua begitu, Mas. Ajarin lu. Iya. Kalian. Lu, Im. Golok. Maaf dipengenin. Toya dipengenin. Lah kemarin juga, minggu kemarin lu belajar sila aja, jurus sila. Lah belum semenggah. Oh, begitu ya? Lah iya, apa juga harus berdasarkan dulu, Im. Oh, sebenarnya itu yang sila gua udah bisa, Mat, itu. Cuman gua belum lancar aja. Itu mah namanya belum bisa, Im. Orang Mamat kalau ngajarin gua yang singkat-singkat aja, Pak, Mat. Lah kagak bisa. Lah sekarang lu sekolah aja nih. Iya. Masa lu baru masuk langsung ke kelas 6? Oh gitu ya. Kalau umpamakan lu ketemu pelajaran matematika akal kuadrat, ntar lu bingung. Iya juga ya. Lah iya, makanya nih kalau mau belajar itu dengerin omongan guru, patuhin ajaran guru. Oh gitu ya. Pasti bisa lu. Mau belajar toyak kayak, mau belajar golok kayak, mau belajar langkah kayak, itu pasti bisa kalau lu memang bener-bener lu tekunin. Oh iya. Begitu. Iya. Ini kalau udah begini bagaimana lagi, Mat? Ya apa lu sering nonton film action, lu keluarin aja apa jurus congcorang lu. Mat, itu mah jurus belum sempurna, Mat. Sempurnain dong. Kalau ada musuh suka jebol, Mat, mati. Mat, coba, Mat. Lu deh, Mat. Gua aus ini. Itu yang tukang cincau di situ buka nggak yang kemarin lu beli? Oh, yang kemarin beli? Iya. Buka kayaknya. Ntar dulu dah. Gua mereka yang duit. Aus gua nih, Im. Ya, ada Mat nih kembaliin bensin, Mat, 10.000. Dapat 3, Mat. Biar ntar gua beli. Buat lu 2 dah. Dapat 3 ini. Ya udah. Gua 1. Ya udah ntar lu beli. Ya. Enak siang-siang begini nih. Minum es cincau. Lu lihat ini ya. Ya. Ayo gua videoin aja. Jangan pakai di videoin. Wah, emang apa? Jangan. Ya udah. Im, lu mau ngelihat Bruce Lee Betawi? Waduh. Yang bener lu. Coba, Mat, coba, Iya. Mat. Nih. Wih. Mantep banget. Wih. Mantep lu. Nah, ini, wih. Ya. Ih. Ih, keren banget. Im. Ya. Lu tau nggak orang yang suka ngeprak padi? Tahu gua. Ada jurusnya tuh, Im. Wih, yang bener apa lu? Coba dah, coba. Iya. Nih. Gini, nih. Tuh. Bener lu, bener. Mantep, Mas, mantep, Mas. Tuh. Bener. Tuh. Oh, boleh begitu tuh. Oh. Oh, wah, bener. Keprak lagi. Oh, gitu ya. Iya. Iya. Mantep dah lu, bener. Ini, Mat, nih, kalau jurus sampai turunin ke gua, kepake banget, Mat. Gua buat keprak-keprakin bocah tuh kalau malam tawuran di taman, Mat. Biarin aja, Pak Im. Lah gua sampai repot gua mau dicari berdua. Biarin aja, bocah pada olahraga kalau malam. Olahraga apa itu nyusahin gua? Lah kalau Pak Binjai enak. Cuman ngopi, ngerokok, main HT dah. Boim, bagaimana itu? Ngurusin anak-anak, udah selesai belum? Gua bilang, udah Pak, gua bilang gitu aja. Dia mah enak banget. Gua mah sampai keluar keringet. Si Charlie lagi ya. Tahun emang gua lagi repotnya, misah-misahin bocah. Lah gua liat dia lagi sempet-sempetnya makan sekuteng. Buset. Ah, bener-bener dah. Yang satu main HT, yang satu jajan sekuteng. Aduh. Bener itu dah, Mat, bener tuh. Kalau kata sampai diturunin ke gua puter-puter aja itu buat ngusahin bocah, Mat, tuh. Pakai itu bener. Ya, pakai buat misahin bocah tawuran mah. Iya, bener tuh. Pakai itu bagus. Mat, coba deh, Mat. Ngeluarin jurus-jurus yang lebih dahsyat lagi, Mat. Dahsyat yang gimana nih? Nah, yang begitu-begitu yang puter tuh. Yang pokoknya yang singkat-singkat aja dah. Gua haus nih, mendingan lu beli cincau sono, ntar keburu nutup. Ayo, tapi lu lama nggak di sini? Nah, itu, cuman gua lihat itu doang, tuh pun cabe tuh. Oh, iya dah, iya. Gua beli dulu nih jadinya. Nah, iya dulu, beli dulu sono daripada nutup, ntar lu ketinggalan. Gua Iya, gagal dah. lagi minum Iya, es. Iya. Iya, Im. Apa? Sekalian dah. Pisang goreng. 20 biji mah. Pisang goreng apa sih? Tahun emang duit 10.000. Lah, es 3 9.000. Iya. Lo tinggal 1.000. Lu mah apa beda pinta sih, emang kagak ada Ya duit. udah, beli cincau aja dah. Cincau aja, cincau. Ya udah, tungguin ya. Ya, gua tungguin. Ah, ini payak. Jadi begini amat ya. Kayak orang cacingan. Buahnya cuma 2, agak rata lagi. Ada yang gede, ada yang kecil. Jangan-jangan pupuknya dimakanin si timbul nih. Orang kan kalau bawa buah sampai bawah begitu tuh. Cakep kelihatannya. Waduh. Ini mah kayaknya bener ini digadoin pupuk nih berdua ini. Si Timbul sama Bebangkong nih. Ini mah termasuk kategori gereng ini ponan. Aduh. Ntar pengen gua omelin kali, gua ceramain ntar nih. Oh, sepatu. Oh, sepatu. Bang Rumsum. Mang Ter aya di dieu. Iya, kok bisa lewat situ? Iya, tadi saya lewat di kali ngerobok, terus saya lewat aja kemari. Emang kalinya hari lagi surut? Iya, lagi kering. Nongkrong, nongkrong, Iya. Kang Ter sedang apa di sini? Enggak, cuma ngeliatin pun cabe ini. Oh, iya. Pun cabe pada cungkring-cungkring. Jangan-jangan nih pupuknya digadoin nih si Timbul sama Babangkong. Mungkin kurang vitamin. Ya itu dia, kayaknya sih pupuknya naruhnya sedikit. Kang, sini aja Kang, duduk Kang. Oh iya. Oh iya, Kang Teor. Iya. Itu si Om Rock and Roll kapan rekaman lagi ya? Ya, kurang tahu dah ya, belum ada jadwalnya. Emang kenapa Kang? Itu anak istri saya di kampung sampai histeris melihat kita pada main di YouTube gitu, Kang Teor. Oh, pada nangis. Iya, sampai semoga suksesnya begitu, Oh, Kang gitu. Teor. Iya. Gempar dong. Bisa-bisa si Akang kalau pulang kampung ajakin foto mulu tuh sama tetangga. Iya, sampai-sampai tetangga saya sampai pada nangis gitu. Wah, saking terharunya Kang ngelihat Kang Rungsep ada di YouTube. Mungkin dia menangis juga karena tidak punya beras kali ya. Ah, bisa aja. Ya, saya juga tidak tahu kalau masalah dia menangis tuh. Soalnya kan saya ada di sini. Iya juga sih. Oh iya Kang Teor, kalau ada lagi ajak saya ya. Iya, ntar kalau si Gimin manggil lagi ya saya ajak ya Kang. Bukan, itu soalnya mempengaruhi pekerjaan saya. Oh gitu ya. Iya, di perempatan banyak perbincangan. Oh gitu. Iya, mereka tuh pada tahu saya ada di YouTube. Sampai-sampai Kang Hendrik juga melihat di YouTube saya sampai ditraktir. Orang-orang pada salut sama saya. Iya. Akhirnya Kang Hendrik juga ikut salut melihat saya di YouTube. Sampai-sampai saya ditraktir pecel ayam gitu. Waduh. Dikasih pecel ayam mah 3 gitu. Makan besar dong. Iya, Tuh. makan besar. Giliran makan pecel ayam aja nggak inget sama Mateor dah. Ya lupa saya lebaran itu. Aduh, Acin lupa. Ya, kemana meratnya beli cincau ini orang? Siapa Kang? Si Boim, tadi kan dia ada di sini. Oh, gitu. Kang Ter hausnya? Iya, saya haus Kang. Oh iya, saya masih ada satu nih air. Lantar buat Akang. Udah saya mah gampang. Oh iya, saya minum aja nih ya. Iya. Ih, itu mah kelapa juga bisa tobros. Hebat. Darurat Kang. Iya, Mang Teor hebat. Mang Teor, kalau seperti itu yang tadi bisa untuk ngebobok tembok semen tidak? Lah, sempal jari saya. Oh.